Mm, Estamos viendo una película horrible que no tiene nada de gracia, mientras que los otros están viendo un mapa buscando el territorio de Honduras, que es tan chiquito que no lo pueden ver. Mientras tanto yo, durmiendo en mi camita, descansando, como siempre. Ahí viene Luis, el culiche, ahora se acaba de ir por allá, para la cocina. Mientras que los demás están buscando, siguen buscando Honduras que no la encuentran. Y yo viendo esa película tan horrible, porque como yo no puedo ver otro tipo de película, sino que solo esa, una película pero tan horrible, que no le entiendo ni por. Muy bien, yo vivo con una peruana, con uno de Ecuador, con uno de Bolivia, y tenemos un invitado que es brasileño, y Luis y yo. Y están asombrados porque nos quedan otros países al lado de los de nosotros. Muy bien. Sigamos viendo la película un momento más. No sé cuál es el